Nyadi nama kangau uhh watak heroin dalam cherita tu iya nya indu deh ke benama Bitik. Kangau orang ngena nama nya metu deh indu enti ari au engka nya nama gaga apai indai deh. Nyadi cherita tu nyadi iya nya malam hari dua iya nya lima hari bulan satu taun 2020 suba. Taun lepas sebulan sebulan ngam eh setaun ngam neh wai. Nyadi tengah hari nya lebuh ke main ari pengawa deh ini bitik tu tadi lalu ngangau ke iya meh pansut ke ruai kin. Nyadi ini bitik tu kangau ke indai jati. Kenya nya tadi au nyadi ini tu tadi sigi ngasuh iya minta tulung iya nganyam tikai au tang ukai tikai sengapa tang menya tadi tikai ke pemadu tusah dianyam iya nya ngasuh nusuk. Tikai rutan. Nya ke nya tadi au. Ui nyamai amat duduk tikai rutan wai chelap ne ampit kita wai. Ba menua kami mayuh amat tikai rutan nya da nyam nyam bala sida kini indai suba. Aa nama deh laban bitik tu ke baru belajar deh enggai kila kena nemu megai tai ke bansa nya. Nya mini ngasuh nganyam nya baka nya ke jaku nya tadi. Nama deh ajar ini nya tadi semua muas ajar nyu nemu ke tudah bitik tu tadi tu ai. Aaa nama besari sari menduai selama lemai nya duai iya tadi bitik tu tadi ke nusuk kati nama nya aaa kati rutan ne tadi deh. Aaa tembu pa nama semua ari penyu chukup iya nyu ngadu kediri aaa ngintu mela utai ba dapur pa nama semua ne tadi nyu malam hari au. Nyadi malam nya. Laban ke keti nemu nya sida agi ngena nyapi deh bedau datai karan deh baka menua kami ke nya meh bedau datai karan anchi deh ke tiang tiang karan ba menua kami din lima taun udah degi degi ding ke di nama anang ke tali karan ke nyu randau melabu nya ke datai puchok din anchi deh. Aaa ngena nyapi enta adi deh wai laban enggai ke aki bitik enta adi madam ke nyapi nya tumu da nya sida ita adi. Tumu ga metah ke lengan malam nya tumu ga makai apan nama semua. Nyadi aki bitik tu kangau ke raung aki aung. Aaa udah tembu makai ngintu diri apan nama semua malam nya aki bitik tu aaa bai bala bala ke bukai bejalai. Bejalai malam nemu ke tak nimbak deh. Kira ke nimbak baka nya tadi menyau tinggal meh sida iya tadi ba dia tinggal meh bitik tadi ini iya tadi deh wai deh nya uhh menyadi iya dua iku da agi siku umur dua bulan lalu siku nya tadi umur tiga taun. Pengelama aki bitik nya ke udah nurun semalam malam nya deh dia deh sida iya tuai lalu beranchau laban ngasai ke mata diri empu nya ka tinduk jam pun udah chukup malam nya. Amm bitik enggau adik iya ke siku da agi ke mit nya tinduk dalam bilik laban dalam bilik nyin bisi nyut ngulih ke nyamai agi ambi kena suah angkat meh nya tadi au. Nyadi ini bitik tu tadi tinduk ba tenya ba tanjung eh tinduk ba tajuk dia nemu kita tajuk ku aku tu ai. Aku enda nemu baka ni menua kita ke bukai nyebut tajuk tu nyadi. Enti menua kami ba sitak Tinjar din tu ai, tajuk tu baka tu ke iya. Kai enda mula kaki lima, udah nya ruai, udah nya bilik besai, aaa udah nya tajuk, udah nya tadi baru bilik dapur. Nyadi tajuk tu tengah-tengah antara bilik besai enggau dapur. Tajuk ku kami au baka ni kita nyebut da wai. Engka sama, engka enda sama mar kitai enda sebaka ai deh. Emm dia mih ini bitik nya tinduk tadi tu wai ba tajuk ne tadi laban kangat enggai enggai enggau dalam bilik pangking taja pun ngena kipas pia ku iya tadi deh. Tinduk enda berasai jam maya nya wai nyu kira ku udah pukul sebelas setengah malam. Udah tinduk magang-magang orang nya tadi deh nadai nengah utai agi. Apa nama semua deh. Nyadi bitik tu bedau tinduk jam nya laban ke agi main telefon. Eee agi scroll scroll Facebook punya tadi meda Instagram, YouTube apa nama semua ba Facebook nya ni nemu bisi mansa laki si sigat kini tau add kini nye. Benung ke kiruh kachau-kachau main telefon nya tadi tu wai dia iya wai enda mukai ni ukai. Tak bisi ninga munyi utai ba bilik besai dia. Oh ninga munyi orang baka ke munyi iya siang hari tadi benung nusuk tikai nusuk rutan nya deh. Nama agi deh ninga munyi utai nya tadi pala mesai sintung bulu pegu lalu nyeregu bulu jari semua pan lalu nyeregu magang-magang. Bunyi nya terang amai enda dinga bitik laban baka nya ga munyi iya tengah hari siang hari lemai hari tadi benung nusuk tikai nya deh. Laban bilik pintu pangking tadi tebuka ke nya tadi au laban ba semak ari mua pintu pangking bisi ini bitik nya ke tinduk dia tadi deh tambah agi tambah agi ngulih ke baka puput kipas nya meh pintu nya enda tutup laban bisi ini nya luar dia. Dia bitik lalu bejaku ah dalam ati iya. Ai enda patut ini nya tak nusuk tikai tengah malam buta tu. Nyu tengah malam tu. Pia ku ati bitik ne tadi. Nyadi bisi da aya bilik sepiak nya suba ku aku tu. Kala nusi madah kediri bisi kena kachau ba bilik nya suba deh. Tang ai madah nyentuk. Nya tak ingat ke bitik nya tadi nya ngasuh inya majak takut agi ka nya tadi neh. Emm ka bitik nya nyenguk ari mua pintu pangking nya enggai ga nyadi laban ti sigi tebuyan tu ai. Makin lama makin ingar agi ga munyi orang ke nusuk rutan nya tadi tikai rutan nya tu ai nadai nemu ngetu ngetu nya tadi deh. Tudah bitik nadai engkebut bungkur apus nya tadi dalam pua ngaga timpu udah tinduk tang mata nya agi peli peli tadi laban ke takut deh. Orang bukai nama deh ngira deh jenak nadai nemu utai agi. Madi peletup ke dibum tisi nya baru udah ngeleda. Dia meh ngena liat ati bitik ne tadi tu ai. Iya perlu muka silak ke lebuh lubah pua nyari pala tadi tu ai. Peda iya agi tajuk kia agi gini nya gali ba tajuk nya tinduk ini tadi. Nai ti ini nya agi gali tinduk ba tajuk sapa ke nusuk tikai rutan nya deh. Enda patut aki. Aki nya nyu sepa jaga udah tadi nurun tanah kin. Pia ke bitik nya wai. Utai nya nadai ngetu-ngetu munyi. Bagas enda rega orang nya gawa tengah malam ku aku. Emm pala bungkur ambis nadai nemu daya agi laban sida ke indu magang-magang dia. Kati nemu nya tadi tu wai bitik tu tadi nyuh muas ke bungkur nganti utai nya badu munyi enda ke badu munyi udah nya tadi tu wai nyu enda berasai bitik pan lalu telelap tinduk nya. Sekali benung ke tinduk nya tadi tu wai tekenyit ah ninga orang nyilak ke pintu lalu nikup ke pintu. Peda iya jam maya nya ba jari iya pukul empat pagi. Nemu nya aki iya ke datai tadi duai pulai ngasu malam nya deh. Nyadi ini bitik tinduk ba tajuk enti udah dani laban ke ninga aki ngetuk pintu iya meh angkat muka pintu ke aki tadi duai. Udah nya tadi nyau ga ini nya tadi lalu ke dapur kin ngintu utai penemu semua aki tadi kin ga tadi laban ngirup kopi dulu digaga ke ini nya deh lalu ngintu jelu ke dulih sida iya malam nya. Nyadi bitik tadi wai meda aki ngini da angkat udah nya terengkah ke dapur kin duai tadi nyadi bitik alu nyau nya tadi. Jalai lubah lubah iya tadi duai nyenguk ari mua pintu pangking nya lalu meda ke bilik besai kin. Laban iya ka nentu ke orang ke nganyam tikai ke dinga nya tadi agi bisi dia ke enda nya nyeh. Dia meh witik alit mati iya. Tikai ke danyam nya tadi agi dia deh wai. Tang tak nadai meda bekau tikai nya udah ditambah ke orang baru agi agi seruran baka iya tadi ke bela tembu nya tadi deh wai. Emm tikai nya mega laban ke didiri ke bitik deh wai ngai nganchau ke laban bela tembu deh. Agi ga meruan baka selama degi-degi ba teluk nya. Nyeh. Bah sapa ke ngutai entadi deh wai. Nama nya tagi bediri ke pia ku ati iya wai. Nyau kelama lama entadi bitik palu pulai baru ngali diri empu. Enggai iya enggau ini nya angkat laban kaki takut deh. Nganti ke hari siang baru iya angkat ku iya. Em da nya tadi deh wai kitai nyau mulai ke baru ngagai malam tadi benung bitik ke tinduk ku aku entadi. Nyadi bisi kenyap meh wai. Nemu kita. Indai ini inya tadi bisi datai malam nya. Au. Nya bitik enggau ini iya selemai-lemai nya alit bendar ati. Tebendar bitik nya nusuk tikai rutan. Tengah tembu-tembu ah. Tusuk laju agi seruran baka nya belama-lama. Nya nyu muas hari nyu nalah agi leka kedua iya lalu keja pengawa dapur. Kenya kenya tadi au nyadi nama kebuah nya bekenya tadi laban kenya tadi ditundi indai ini bitik nya nya meh dalam mimpi bitik tadi iya tak meda ini bitik nya lemai tadi dikachau iya deh dia maya bitik ngachuk ke. keti nusuk rutan tadi iya ga narit ke rutan nya ngelubah ke bitik tadi. Nya nya dipeda bitik tadi nya baru bitik nya nemu orang ke nusuk tikai rutan nya tadi ke ba dinga iya tengah malam nya tadi iya nya semengat indai ini iya. Nya ichok nemu datai ne wai iya ga ngachau ne wai jai mene. Nyadi ni kita wai bala peninga agi dia kita wai. Wai seberai wai din wai ditu sepiak kiba sepiak kanan ni abih cerita kitai wai ni wai. Warna banu anu ah sigi naka iya cerita pandak nya nama cerita pandak neh. Ah lega aku naka tu dulu cerita kitai ke sekali tu. Au terima kasih ngagai kita semua udah mending cerita tu sampai ambis. Kira ke neka nya dulu ari aku nya Bujang Ri Pengulibau nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja. Anang ninga semua keep support this channel. Taun tu kitai nugget 100,000 subscriber. Mesti ulih sebedau taun tu ambis ok. Ngaja ari aku nya Bujang Pegari. Bye bye siga semat selalu. Pama pama amai jaku apai indai nuan.